Uanga nangeqattaartut tusarnaarsinnaavarsi. Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa aappaat immikkoortuni 13-iusunit atuakkat pingajuanni. Atuakkiortuuvoq Otto Sandgreen, atuffassisuulluni Karla Davidsen. Kingullermik tusarparput Angerlap Angerlasinallu kinguaavi naapeqatigiillutik nerrillutillu oqaluasaattut, kingullerlu oqaluasaartoq tassaavoq Qaarneq. Oqaluttuanilu ima nangippaa: Panneeraq immaqa ajunnginnerullunilu naleqqunnerussaaq qanorpiaq pisoqarsimanera illit oqaluttuarigukku piumassaatit. Soorlulu aallarteqqeriassagaluarluni akunnattooriarluni taama oqarpoq. Pisaatalu akivaa: Aap, taamaaliussaanga, taamaaliussaanga. Panneeqqap taamatut oqarnermini qanoq eqqarsaateqavinnera paasissaanngilaq, oqaluttuarinninnissaminut pilerisuppaluppoq, kisianni aamma nangaarpaluppoq. Nangaassutaali sunaassava? Taava nerriviup qaanut isigisimalluni qungujuppoq, sikingajassimanerminillu massilluarluni. Malunnartumillu nipaa allaavoq pingajussaaneerluni oqarami: Aap, taamaaliussaanga. Akornutaanngitsumillu nipangitsiarsinnarluni pilerpoq qungujulaajutigaluni: Peqqissimaleraluarpunga Qaarneq eqqaasikkakku oqarama eqqaasaqarnerarlunga. Taama oqarama Qaarnermut tunngasortaa kisiat pisimagaluarpara. Taassumali saniatigut allamik pisimasoqarpoq, suli maannamut tamassinnit naluneqartumik. Oqarama eqqaasaqarlunga taanna tusarneqanngisaannartoq takorluunngilluinnaraluarpara. Oqarnerma kinguneratigut aatsaat saqqummerpoq. Ajunngilaq, oqaatigeqatigissavara. Inuunerma ilaatigut eqqaagakku uannut assuarisarsimagama. Taamani qanoq iliorsimanera pinnagu kisianni isertugaateqarnera pillugu. Ajunngilaq, pisimasoq Qaarnermut tunngasoq uangalu isertugaatiga imminnut attuumassuteqarluinnarmata tamaasa oqaluttuarissavakka. Taamanersuarlili pisimasuummata immikkut ilissinnit oqaaseqarfigineqarnissaat pisariaqassasimanngilaq. Appipporlu: Tassa ilumoorpoq, Qaarneq oqarami meerujunngorsimalluni piumasanilu piumallugu qissasiinnartarsimalluni napparsimasimalluni nalligineqarsimanerup kinguneranik. Taamaassusia uagut angajulliusugut ilaanni uumitsaattarparput, immaqa oqaaseq taanna sakkortuallaatsiaraluarpoq. Usorisarparpummi nallinnarnerinnaanik angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu aammalu qatanngutit ilaasa taamatut pisoqarsimanerata nalaani angerlarsimasut uatsinnit pitsaanerusumik pineqartarmat. Asulu nalaatsoqaaq. Qaarneq uannut qaninniarnermik ajornaqaaq. Aajuna ilaluarisarinni. Tassa tamakkiisuunngikkaluartumik soorunami. Aammami taamanerpiaq 13-inik ukioqarlunga angutinit taamanerpiaq uatsinniittunit angajullersaavunga. Angajoqqaattalu Qaarneq aneerumalersillugit ilagaqqugavippaat. Kingorna eqqarsaatigileraangakku uannut ima isumaliorfigisarpunga: Qaarnermut akisussaatinneqarpunga. Pisussaatinneqarneq angisooq ataqqinartorlu. Kinali taamani taamatut eqqarsarpa? Uangaanngitsoq. Ullut ilaanni ajorineq ajorpara. Ullulli ilaanni malittarinnittuarnera qatsuttarpara oqilaagisarakku. Aamma taamaalivoq ullormi aalajangersimasumi. Taamanerpiaq sila alianaalluinnartoq eqqaamavara. Nukappiaraqatiga atuaqatigalu Nikku, taanna siornaatsiaq kilisaatit Ryanair arlaanni inuttaalluni ajunaartoq, isumaqatigiissimavugut kanioraarniarniarluta uumasuutissatsinnik. Angajoqqaatsinnut oqannginnama malugitinnaveersaarlunga anilersungalu asuuna Qaarneq aamma pileritsattoq. Tassalumi anivugut. Anillutalu pilerpaanga: Sumunnassaagut? Sissamukarniarpunga Nikkulu kaniorarniarniaratta uumasuutissatsinnik. Uanga anaanama sissereqquneq ajorpaanga. Sioqqanut ikunga nakatariartuinnarta. Uangali akuerinngilara. Nalunanngitsumillu aasiit qissasernialersorlu pivara kanioqqat uumasuutigalugit isiginnaaruminartupilussuupput, takussavatit immap iluani aatsaraangamik immamillu iisissanatik. Pissangasimaleriaramilu pileritsappoq: Qujanarmi. Tiningasimalluni ulikkiartulersoq sunaaffa inortungajallutigu. Taseqqarninnguit anginersiorlugit ujarlerfigalugit ataasiakkaannguanik siumuisarluta. Qillertuusakkunut piareersimasatsinnut ikisarlugit. Qaarneq timaatungitsinniit isiginnaarluta pileritsakkiartulersimariarami tasioriartoqquvoq. Naleqqerlugu kanioraq angilaartunnguaq taseqqami ujaqqap killinganut pulasartoq tiguniarsaalerigalu. Taassumaana killerpiaa quajaateqarluni avammut sammernga itiseriarnilik immaqa meteri missiliorlugu itissusilimmik naqqalu manissuinnaalluni taakungaatsiartoq. Isumassarsivunga. Taamaalillunilu panneeraq nipangitsiarpoq qungujullunilu. Sulilu qungujulalluni qaarneq isigilluariarlugu nangippoq: Isumassarsivunga. Eqqarsariaammerpunga immaqaana qaarneq uloriananngitsumi isitalaatsiaraluaruni nalligeqqusaarunnassagaluartoq. Nukappiaqqat allat assiginerulerlugit. Kisianni tasiorpara. Tasiorinnilu qanoq ililluni isitalaassava? Isumassarsiarali isumannguaminik ineriartorsimavoq. Pingaartittupilorujussuanngorpara nukappiaqqatut allatut pissuseqarnerulernissaa. Tigusiniartungalu tuikkut patissimagaanga piaaralunga nikueriarpunga. Itinersannguamut tassunga tullinnguuteriarmat. Taama ilimagereerlugu. Ajornaqaarmi pikkuserami. Allani piginngilaa: Ajariarsinga! Ajariarsinga! Soorunami kaajallariutigalunga taliatigut tiguara qaqitillugulu. Tassami kuuttuinnaavoq qissaserlunilu. Nikkullu illarisartuinnaalluni tikikkaatigut tasiorlugu sissamit qaqivugut. Singittaarlugulu pivara: Qiaannak, majuaqatigissavakkit. Angerlamut aallarlutalu unippoq. Usiuffali annersimanialersoq. Qullini suli kuuttut qungujuttoruna. Malitsiinnarlugulu pilerpoq: Panneeraaq, ilaa isikkama. Panneeraq qungujulajuarluni nipangerpoq ilaminullu qiviaqattaarluni. Tamassalu tusarnaartui tulluusimaarpalullutillu ileqimisaartortulaarlutillu qungujulapput. Nillersoqanngitsullu pilerpoq: Sunaaffali eqqarsaatigisara ajorsimasimanngilaq. Tamanna killigisuusaarlugu meerujujunnaarnerusimavoq. Isissimaninilu ataasiarani oqaluttuarisarpaa nalunarani tulluusimaartoq. Sumi tamani tupaallapallattarlutillu tiitorfippaluttarlutillu illartartut Qaarneq pilerpoq: Uanga taamani eqqaamasaqarluanngilanga. Eqqaamagaluarparami kisianni qanorpiaq pisoqarsimanera nalullugu. Aatsaat tusarluarsimavara ukioqqortusinerusunga anaanama oqaluttuummanga. Taamanngaligooq allanngorsimasunga meerujujunnaarlunga. Erseqqissumik illariarpoq: Qujanaqaati Panneeraq, taamani sakassimagamma. Sunut assigiinngitsunut saperunnaarnerunermik piginnaassusilersimassavarma. Immaqalu perorsaanerup tamanna pingaartortaraa. Kapitalit aappaat. Nipangitsiarput ima isumaqartillugu. Aalajangersimasumik pisimasulikkersaartueruppoq. Tamassali nipaat, illartarneri oqaluppalunnerilu. Oqaaseqarpallattartut tamaasa ataatsikkut allaaserineq ajornaqaat. Ataguli Ivalu Mikannguarlu oqaloqatigiissut qanillaalaariarlakka. Matuminngali paasissutissiilaarallarlanga. Taamanikkumut killissimaneq malittariinnarlugu Panneeqqakkut qatanngutigiinnit qitornaqarnersaapput, kinguaariinnik taakkuninnga ingerlatseqqissinnaasoqarluarlutik. Tassa tallimanik erneqaramik paneqaratilli. Ivalu ilumiorissat nukappiaraanerluni niviarsiaraanerluniluunniit? Aa, nalulluinnarpara. Aamma uanni assigiippoq angutaanersoq arnaanersorluunniit. Kissaatigisatta pingaarnersaraat qitornartaarnissaq. Aamma ilumiorisat nukappiaraagunik niviarsiaraagunilluunniit sukkut assigiinngissuteqarnersut nalulluinnarpakka. Assigiinngissuteqarunik. Tassami assigiinngitsunik qitornartaareersimatinnani ajornassaaq. Aatsaat qitornartaartussaalluni sanilliussineq ajornassaaq. Qitornartaaqqaatilli ilumiuunermini qanorissimanera malittarisimagaanni taava naartunerit tulliusut arnaanerinik angutaanerinilluunniit oqaatigineq nalunarunnaarnerussapput. Ivalu taama oqalunnermini qungujukkiartuaarpoq. Nangipporlu: Qilanaaqaagut. Oqaqqinniarunaraluarluni eqqaasaqartutut illuni oqaloqatigisani alarpaa. Niviarlu ungalliulluni issiasoq qiviarlugu. Aa, taama puigornianngitsigalugu oqaatiginngileraluarpara. Niviaq qujanarsuaq aggiutsitarnut. Atisaaqqat inequnangaarmata qitornartaarnissara erinnarluni suli erininarnerulertarpoq. Taamaalillunilu kingumut amaannarmut saappoq. Oqarniartunga-aana qilanaaqaagut meerartaarnissatsinnut, maanna sulinngiffeqarama suliarisartakkakka assut maqaasivakka. Kisianni qujanaqaaq siornali aalajangersaaneqarsimammat naartusut sulinngiffeqarallartut aningaasarsiaqartassasut. Uanga suliffiga nuannarinermik pingaartinnermillu taamaatinneq saperluinnartutut isumaqarfigaara. Tuttup suliunnaaqquikkaluarpaanga, uangali tamanna saperpara. Ivalu taama oqalunnerani tusarnaarneqarnerulersoq nalunanngilaq. Tassaana Ivalup nipaa erseqqissoq. Nipitusaarneq ajoraluarluni sumik pissuteqarnersumik erseqqilluarpoq. Tusarnaartulli ilaannut pissutaasut ilagigunarpaat akuttujaamik oqaatsillu naalluartarlugit oqaluttarnera. Tupinnarpoq. Ilaa tamatta nalunngilarput nunatsinni inuuniarnerup imaluunniit inuunerup ingerlanerata qanoq allanngoriartortigissusia. Unatsiaruna oqarpoq: Naamik, uagut qitorniuleqqaarnitsinni, qitorniornitsinnilu-mi tamarmiusumi. Taamani kalaallit eqqarsaataasitoqarisimasaat angutinik pingaartitsinerujussuaq suli atuuppoq. Taama oqarluaannarlanga. Sunaaffa uatsinnut ajornarumaartoq. Tassami erniorniakassakkaluaratta ajornaqaaq. Paniit sisamat nukappiararlu ataaseq. Imaattoq, taamanikkullu uagut angerlarsimaannarpugut. Tamannalu pissusissami suuginnartutut isigineqarpoq. Tassa ullumi ajornartorsiutinut oqaaseq taanna atuinnarpara allamik naleqqunnerusumik pissaqannginnama. Ajornartorsiutinut. pissutaatinneqartut ilaat taanna: Anaanat, tassa ataatigut titarlugu, anaanat illu qimallugu suliartortassapput, qitornartik imaluunniit qitornatik allanut paarisassanngorlugit. Tamanna eqqorpa? Nuliami oqaatsini naaniariaraalu Uia malarsuaq soorlumi allamik ingiaaniaasorluunniit oqaaseqalertungaarami. Apeqqunnilu akineqalertunngimmat nangippoq: Uanga isumaqartuarpunga anaanat angerlarsimaffimmiittariaqartut. Tamatuminnga akerliliiniarluni. Tassalu anaanat suliartortarnissaat illersorniarlugu qanorluunniit tunngavissarsiortigigaluaraanni tunngavissavimmik nassaarneq ajornaqaaq. Anaanat suliartortarnissaannut piviusumik illersuutissaqanngilaq, una pillugu. Anaanap asanninnera qitornaminik perorsaalluni illumini atugaa allanit taarserneqarsinnaanngimmat. Aa, aningaasaq, aningaasaq. Natseq akunniliivoq allamillu oqarani. Aningaasaannaanngilaq, Ivalu akivoq. Illorput qimallugu suliartortarninnut uannut tunngaviusoq tassa peroriartornermi periaatsit nutaat saqqummerartut eqqumaffiginerat soqutigisaqarfiginerallu. Aamma pisinnaanermik takutitserusunnermik ilaqalaarunarpoq. Kiisalu nuannarineqarnermik suliffimmik ingerlatsilluarnermik taamaaqataanillu oqarfigineqartarneq aamma sunniuteqanngitsoorunnanngillat. Pissutsit allanngornerat taanna aalajangersumik qanoq ilissallugu ajornakusoorpoq. Pitsaaqutaasinnaasut pitsaanngequtaasinnaasullu eqqarsaatigisaraluarlugit oqallisigisaraluarlugillu arlaata pitsaanerusuusumik oqaatigineqarnissaa aalajangerfikkuminaappoq. Qaarneq ilimagineqanngivilluni oqariataarpoq. Siornatigut assigiinngitsorpassuarnik oqalliseqartarlutillu assortuussuteqartarsimapput. Pingaartumik ikittuinnaallutik tamakkersimanatik naapeqatigiittarnerminni. Qaarnikkulli ilaatillutik tamatigungajak Qaarneq oqaaseqartorsuuneq ajorpoq. Qaqutigungullaraangalli oqaaseqarumanini noqinneq sapertarpaa. Ilaasa takusinnaavaat ilungersorpalungajattumik kiinaqartoq. Sunaaffali taamaanngikkaluarpoq. Oqaannarpormi. Qungujupporlu. Taamatullu aallartikasillaraangatta nipangilertussanata, immaannaq tunuassanata. Sumik aalajangersimasumik oqaaseqarfigerusutaqarneq oqaaseqarfigineqattaarnerillu miserratigineqarsinnaanngitsumik inuup isumaanik ineriartortitsisarput. Suna pineqartoq assigiinngitsunik isumaqarfigineqarajummat. Soorlu maanna. Anaanat illortik qimallugu suliartortassanersut suliartortassannginnersorluunniit eqqartuligarput aamma siornatigut attutsiartarsimavarput. Maannamullu allanngorsimanngilagut. Ilatta suli isumaqataaffigaat, allalli suli isumaqataaffiginngilaat. Imaattoq. Taamaattumik siunnersuutiginiarpara inorsaarisut pisinnaatitaanerat atorlugu oqaaseqarfigineqartartoq taanna maanna qimakkallassagipput. Uanga oqaasinnaarilersimasakka uku aalajangerfigalugit. Inummiit inummut aalajangerneqartassaaq tamatuma qanoq pissuseqarfiginissaa. Tamatuma qanoq pissuseqarfiginissaa taama oqartorlu ernerluni paasinarsivoq siunnersuutaa isumaqataaffigineqartoq. Sumillu pissuteqarsimanersumik Amaannaq qiviakulaarneqarpoq. Soorlu taassuma tungaaniit sumik utaqqisaqartut. Taamaapporlumi. Ornavia Nortup sulineratigut Danmarkimiittumik sumiiffissarsineqarsimasoq Nortukkunnullu juullisioriarsimasoq pisimasulersaartinniarlugu Maleqqiakkut inorsaarneranni Amaannaq nanuminermik nassarsimavoq. ilaasa nerilluagaannik ilaasalu akunnattuunngagisaannik. Taamaaliorneranullu atasumik nunatta kangimut sineriaa tunumik taaneqartartoq nanoqarneranik paasiumaneqariarmat Amaannaap ataatami milortamik nannussimanera oqaluttuarisimavaa assut nuannersumik nuannaarneqartumillu. Taamanilu eqqaamaneqarluartumik ima oqarsimavoq: Nanulersaarutinik allanik peqarpunga. Nanulersaaqqikkumaarpunga. Nuanninngilluinnartorsuarmilli. Nipangersimammersortullu pilerpoq: Nalunngereerpassinga inuuninni misilittagalissuunngitsunga ulluinnarsiutaasunik taaneqarsinnaasut saniatigut. Tassa Qaarneq oqarluni nangillunilu: Taamaattumik nuliaralu isumaqatigiissimavugut nuliara nunamini pisarsimasunik oqaluttuaqqaassasoq. Arlaleriarlunga paasisarakku taamani Maleqqiakkunni ataatami milortamik nannussimaneranik oqaluttuarnera assut alutorineqartoq. Isumaqataasimallutik allamik nillertoqanngitsoq Amaannaq pilerpoq: Uiga taamatut siunnersuuteqarmat isumaqataalluinnarsimavunga. Isumaqataaninnullu tunngavigisara uima aamma isumaqataaffigisimavaa maanna ilissinnut nalunaarutigissagiga. Aa, uatsilaaq, kaffimik tiimillu piumasut. Ajunngilaq, uanga nammineq imminut kuisissaanga. Aamma uanga. Ajunngilaq Amaannaq, uatsinnut isumagissaagut. Qaa, eqqissillutit oqaatigiumasat oqaatigisinnarlugu nanulersaarallaat. Aap, nunarput tamassa angeqaaq. Maani kitaani pavanilu tunumi. Inuiaallu ataasiuvugut. Kitaamiuugutta, avanersuarmiuugutta, tunumiuuguttalu. Uangalu tunumiuugaluarlunga kitaamiumik ueqaleriarama sumiuunera aannganngikkaluartoq pingaaruteqarunnaarneruvorlusooq inuunermik ingerlatseqatigiinnissatsinnut taamaattumik kukkuguma kukkunngikkumaluunniit isumaqarpunga misigisagut pigeqatigiissagigut. Taamaattumik uanga pinngortitaanikkut ilissinnut qatanngutigiinnut ilaasuunngikkaluarlunga misigisimavunga ilorlikkut ilissinnut atalersimallunga qatanngutissinnik ueqalernikkut. Oqaatsikka taakku sussa oqaaseqarfiginasigik nalulersaarutiginiagara tusarnaaginnarniarsiuk. Inuusuttuaraanerma nalaani ukiut amerlasuut matuma siornatigut pisimasuuvoq. Taamaalillunilu uimi sanianut ingilluartiterpoq. Appipporlu. Taamani nunaqarfipput qimallugu isiginnaariartarpugut filmeriarluta. Allamik aliakkutissaqarnartannginneranik assut nuannarisartakkatsinnik. Qanilluinnanngikkaluartoq pisuinnarluta ingiaqatigiittarlutalu. Sikugaangat qaninninngortarpoq toraaginnariaalersarami. Sooruna sumik annilaanganartumik ersinartumilluunniit pisoqarneq ajorpoq. Illummi akornanniittunik oqaatigineqarsinnaagatta. Sunaaffali taamaalluni nanoq tamaanga pisimavoq. Taarsisareersimammammi takuneqarani taamalu arajutsineqarluni. Taamani pisimasoq eqqarsaatigileraangakku tupigusunngitsoorneq ajorpunga. Suna pillugu taamatorpiaq pisoqarsimasoq. Imaammanaa. Pasitsaanneqarsimavoq nanoq taanna qamaarisaqarsimasoq. Angerlarpugut sikukkoorluta. Ilaat ingiaqatigiissut, immaqa ilaat kisimiittut, imminnulli maliinnavillutik. Aqagukkut qaammarmat nannup taassuma uninngaffigisimasaa takuneqarsimavoq. Tumit saninnguanni iluliaminaatsiap killingani. Nalunanngitsumik saneqquasut siulliit imminertarsimavai, nalunartumik suna pillugu. Aappariilli inuusukkunnaarsut sanileriillutik ingerlasut saneqqutilermata aatsaat saassussimavai. Nulia pinerullugugooq. Nilliarpalummik kalerrippugut susoqarnerali nalullugu. Saassunneqartut, Uuja ima oqaluttuarpoq. Ingerlavigisarput qaamananilu taanngilaq. Qanittoq tikillugu suusut takusinnaavagut. Siuleqarpugut, aamma malinneqarpugut. Qanorli qanitsigineri nalullugit. Sumik allaasumik eqqarsaateqarata ingerlavugut, kisianni isiginnaagarput oqaloqatigiissutigigunarparput. Taamaattarattami. Oqaloqatigiissutigineripput oqaloqatigiissutiginnginneripulluunniit puigorluinnarsimagakku. Marluullunummi puigorluinnarsimagatsigu pissutaagunarpoq ilimasugata tuparujussuarnerput. Tassa nannup mikilluinnanngitsup nipitunngikkaluamik qatimaajutigaluni pissiffigimmatigut. Tupannaqaaq. Ilaana tupannaqaaq. Tassalu misiginngilaraluunniit qimaariarlunga pississimagunarpunga. Takulluarparalu nuliara aamma qimaariaraluartoq. Nannumilli erniinnaq tiguneqarluni. Nillialermat ernumassannaqaaq. Sunnguamilluunniit sakkoqanngilanga. Nuliara nilliasoq annernermilluunniit ersinermilluunniit pisimassaaq immaqaluunniit tamannik. Kisima annaanniarsinnaagakku silattorseriarlunga tikisarpakka. Apummik manngertumik peerseriarlunga qunusaarutiginiassagakku. Nuliara sikuminalavoq. Aalariarnerlu ajorpoq. Takusoraaralu siku aagasatunngorsimasoq. Taamaariarmat narrusorujussuaammillaatigalunga qimaatinniaraluarlugumiilaa nanoq qanillivara. Tunginnulli aallariartorlu apummik manngertumik miloriarpara. Aajuna nalunngilluarlugu allannguutiginavianngikkaa. Marloriarunarlugulu taamaalillugu. Tassa miloraangakku qimaariarlunga pissittarama. Takuara tikiuttoqalersoq. Kikkuusut paasinagillu suaarpakka aallaammik pissarsiniappallaqqullugit nannumit saassunneqaratta. Naluara, eqqaamajunnaarpara qanoq sivisutigisumik nanoq aputiminermik manngertumik miloqattaarlugu. Ataasiinnavimmik eqqarsaateqalersimavunga tassalu nuliara annaanniassallugu. Aappassaanimmi nanoq qanilligakku, saassunniarlungalu tunginnut qanillimmat takusoraara nuliara aalariartoq. Nalusimanngeriaramiuk nannup qimatsiaraani. Taamaattumik suli toqussimanngilaa. Suli uumasimavoq. Akunniliullugu inuit suaartarpaluit nilliarpaluilu tusarpakka. Aamma qimmerpaluppoq. Kisianni kingorna paasivara qimussimik aggertoqarsimanngitsoq. Aarimmi inummik tikiuttoqarpoq, sunaaffa qoorortuaraannarmik sakkulisartoq. Tassa uiataa oqaasii. Uangalu ima nangissavara. Tamassa tikiussulersimavugut, susoqartoq ilaatigut paasinagu, amerlaqutaaginnarluta. Saassunneqartup uiata allatut ajornartumik nanoq uungannguaq tikisertariaqarpaa eqqorluarumallugu inunnillu eqqugaqarumanani. Tusarnaareerparput Otto Sandgreenip atuakkiaa Angerlamik Angerlasinamillu kinguaavinillu oqaluttuat immikkoortuisa aappaat immikkoortuni 13-iusunit atuakkat pingajuanni. Atuffassisuuvoq Karla Davidsen, taannalu aallakaateqqissaaq aqagu.